Good morning. Matindog po ang gabos. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle, Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as a patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, suitor to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions.
Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa mga bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan. Nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami sa saan sa mong mga namumutan. Asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabo.
sa Giraray, ngunyan Huwebes sa ika-30 simana sa ordinaryong panahon. Isabay man niyato ang mga intensyones, mga pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Marlon G. Obis and family, Glenn Antes Sanyosa, Doktora Sara Vasquez and family, Josel Asaytono and family, for birthday blessings, dulot ni Marie Patricia Ong, for the gift of life, dulot ni Salvador Orfano, 35th birthday of Daniel Wanang, Siringman, pasasalamat, dulot ni Chan and Divira family, Karen Oberos, for the gift of life, birthday of Alan Hamela, dulot ni Eileen Hamila and family, Siringman, pasasalamat, dulot ni Rosa Tangli, Jacqueline Rose Tanyada, Christian Jenson Tanyada, and for the gift of life of G. Rubens Miharis, dulot kan Miharis family, for good spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Siringman, mga pasasalamat, dulot ni Marlon G. Obis and family, and Ronel Olier. Special na kahagadan for safe travel of Jilibil, dulot ni Jilibil Maralet, for safe travel of Romy and Alisa May, dulot kan Bali family, for financial blessing, dulot kan Sarong Anonymous, to pass the 25th Philippine Nursing Licensure Exam of Windy San Bailon, dulot kan Bailon family, for good health of Chan and Dibira family, especially to Shane, Merrill, and Maribeth, and for Alan Hamila, dulot ni Eileen Hamila and family, for the upcoming nursing board exam, for Shane Vincent Rodriguez, dulot ni Jean, and special na kahagadan man ni Rosa Tangli and Jacqueline Rose Tanyada, and to pass the PNLE exam, dulot ni Julian Romo Rosa, Erian Bagsik, Denise Diaz, and Jenry Hamisola. Sa mga kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Eduardo, dulot kan Mendoza family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Danilo, dulot ni Minda Pineda and family, Elmer, Karina, Elmar, Charbin, dulot kan Diskaya family, Father Joseph Ga, dulot ni Tess D, sa kalagman ni Tomas Prospero Olga, dulot ni Sherry Ann Ante, for death anniversary of Dominador, dulot ni Daniel Wanang, Lilia Ann Protasio, dulot ni Jonathan, death anniversary of Erlinda, dulot ni Elmer Balyarasa and family, Zoe and Adan, dulot ni Ham, Fortunato and Auring, dulot ni Jose and Delia Araya, and Rosita, dulot ni Rhoda Moya and family. Giraray matindog po ang gabos, sinawito niya to ang awit sa pagpuon. Madyamawit sa pagurang, itaas sa iyang Pinapon maling banal, pinipon maling sa Diyos na sa pagpapos. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo.
Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. an satuyang mahal na patron San Judas Tadeo, hinahatod kita sa mahal na Diyos. Ang Diyos na buot magtipon sa to at amanon kita sa irarom niya, hulikan sa iyang pagkaherak. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nagsasarig sa pagkaherak kan mahal na Diyos. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos, sa paagi kan paghulit kan sa imong apostol, San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa an magtubod sa imo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Enot na babasahon, ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kun ang Diyos kaapil niya to, si Isay ang malaban sa to, dai pinagkanugonan nin Diyos ang sa iyang sariling aki, kundi itinao niya para sa to gabos. Dai daw niya itatao ang gabos sa to, kaiba kan siring na balao. Si Isay ang masumbong laban sa mga pinili nin Diyos. Kung pinapatawad ng Diyos, si Isay ang mahukom, si Jesucristo, dai. Siya bako lamang nagadan huli sa to, kundi man nabuhay liwat sa mga gadan. Nasa toon ng Diyos, asin ipinapamibi kita. Si Isay ang makakasuhay sa to sa pagkamuot ni Kristo, kahurasaan, pagkagutom, pagkadainggubing, pag-alaman, persekusyon, espada, siring sa nasusurat, dahil sa imo kami ginagadan bilog na aldaw, kami ibinibilang sa mga karnero na bubunoon. Inigabos din na ugmi dahil sa iya na namumuot sa mo. Aram ko na ni kagadanan, ni buhay, ni mga anghel, ni mga prinsipado, ni mga bertudes, ni ang sangunyan, ni ang maabot, ni ang kapangyarihan, ni ang kaitaasan o kairaroman, ni anuman na linalang, makakasiblag sa to sa pagkamot ng Diyos na yaon kay Kristo. Kristo Jesus na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ligtasan ako kagurangnan, huli kan sa imong pagkaherak. Ligtasan ako kagurangnan, huli kan sa imong pagkahera. Diyos na kagurangnan, huli kan sa imong ngaran, suruga ako. Huli sa karahayan niya sa imong pagkamuot, ligtasan ako. Haros ta ako dukha, asin daing sukat, asin ang puso ko, lagbas nin kasakitan. Ligtasan ako kagurangnan, huli kan sa imong pagkahera. Tabangi ako, O Diyos na kagurangnan, huli kang danay mong pagkamuot, ligtasan ako. Asin midbidan ninda,
na ini sa imong kagibuhan, na ikakagurangnan ang nagsusurog. Ligtasan ako kagurangnan, hulikan sa imong pagkahera. Dakulang pasalamat itatao ko sa kagurangnan, o umawon ko siya sa tahaw kan katiriponan. Huli ta sinurog niya ang tawong dukha, tanganing makaligtas siya sa mga naghuhukom sa iya. Ligtasan ako kagurangnan, hulikan sa imong pagkahirap. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagkapirang mga Pariseyo, nagdulok kay Jesus, dangan nagsabi, humali ka digdi. Buot kang gadanon ni Herodes. Si Jesus nagsimbag, sabihon nindo sa amid na iyan, ngunyan asin sa aga, padagos ang sakong pagbulong asin pagpaluwas kan mga demonyo. Sa ikatulong aldaw, ang sakuyang gibo, tapos na. Alagad ngunyan, sa aga asin sa masunod na aldaw, papadaguson ko ang sakuyang pagbaklay. Huli tadaing propeta, natutugutan na magadan kun bakong sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, ginagadan mo ang mga propeta, asin ginagapo mo ang mga sinugo sa imo kan Dios. Pirang beses minawot ko, natipunon an sa imong mga aki, siring sa guna na minatipon kan mga siwo, sa irarom kan sa iyang mga pakpak. Alagad, pighabuan mo. Kaya hilnga, an sa imong simbahan, papabayaan. Asin sinasabihan ko kamo, dai ako nindo liwat mahihiling, sagkod sa aldaw na kamo magkurahaw. Pag umawon an nadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ang mga tawo daapo na padaba ta, mga tawong harani sa satuyang puso, are also people we love to hate. Nata daw po, takon minsan, kita mismo ang nagrarayo sa mga tawong namumuot sa to. Mga tawong mayong ibang gusto, kundi ang ikakarahay ta. Halimbawa, ginigibo ta ini sa satong mga magurang, sa sadiritang agom, o kaya sa mga amigo ta na may pagmakulog sa satuya, nadadagit kita sa inda, pigiiwal ta sinda, paboritong iwalon an magurang, paboritong iwalon an mga tawong aram mong da ikababayaan, dawa iwal-iwalon mo, tigtutulak sinda parayo. May mga pagkakataon pong siring kaini, sometimes we keep our distance from those who love us deeply. And this is not just true to human relationships. Just as we distance ourselves from people who care about us, sometimes we also find ways to pull away from God. Nagigibutaman ko ini sa mahal na Diyos. Minaabot man ng mga aldaw, nagaro binabayaan ta ang Diyos. Kaya tang magsuro sa diri, Lord, I don't need you. Lord, I can stand on my own 2 feet. Lalo na pag nasusupog kita dahil kan sa tong mga kasalan,
Minarayo kita sa Dios dahil pagmati ta, bako kitang worthy sa pagkamuot niya. These things, pride, fear, doubt, these are things that can build up walls around us so that God can't reach us. We build up walls so that when we can keep God outside of us. Now, in moments like this, what does God do? Sa siring pong mga pagkakataon na pigtutulakan ta ang mahal na Diyos o binabayaan ta siya, ano pong ginigibukan Diyos? Does He abandon us? Ano po, papabayaan niya na kita? What does God do when we reject Him because of sin or push Him away because we feel we're not worthy of Him? Yaon po ang simbag sa Ebanghelyo ngunyan. This gospel passage is a continuation of yesterday's gospel. We remember Jesus is walking towards Jerusalem. Naglalakaw siya, asin aram ta kung anong mangyayari pag abot duman. Pag abot sa Jerusalem, matios siya, He will go through His passion and die for us. But let's not go there just yet. Digdingo na kita, mantang naglalakaw si Jesus sa dalan, pasiring sa Jerusalem. Mantang nagbabaklay po siya, some Pharisees were coming to Him and telling Him, Jesus, day ka na magpadagos duman. Day ka na magpa-Jerusalem, tabarita ni si Herodes, aram na napaduman ka, asin buot kanyang ipagadan. The Pharisees were giving Him a word of caution. Day ka na magduman, magagadan ka duman. You know what the people in Jerusalem do to the prophets? Pinapagadan ninda ang mga propeta, ginagarapok ninda ang mga tawong pinadarakan mahal na Diyos. Don't go there. Ipapagadan ka ni Herodes. Nagsibog po ba ang kagurangnan? After hearing this word of caution, this warning, what does Jesus do? Does He back down? Mauli na ako, duman sa sakuyang ina, di ta na iniipadagos. Dai po nagsibog si Jesus. Aram ta, napadagos siyang paglakaw duman sa Jerusalem. Asin mantang nagrarani siya sa Jerusalem, He gives us a beautiful image. Yaon digdi sa Ebanghelyo. Sabi niya, mantang nag-aabante ako pasiring sa Jerusalem, pagmati ko, garo ako sarong gunakan o sarong inahing manok. Nabuot tiripunon an sa iyang mga siwo, mga sisiw, asin lukuban kan sa iyang mga pakpak. Dear friends, I'd like us to hold on to this image. Si Jesus, hinihiling ang sadiri niya na garusarong inahing manok. Nabuot kitang tiripunon, kitang mga siwo, sa irarom kan sa iyang pakpak. Arab ta po ang imahen na ini. Pag nakatago ang siwo sa irarom kan pakpak kan inahin, protektado sinda, ligtas sinda sa anuman na katibaadan. Asinsiring po na da ipinapabayaan kan inahin ang mga siwo, si Jesus buot man nagibuhon iyan sa to. Da inagbabago an sa iyang pagkamuot pagkaherak, dawa paulit-ulit ta siyang pinipiling bayaan. Igo po nin sarong lalaki na nagrani sa kuya, sabi niya, Father, dahil na po ako nagsisimba, dahil na ako nagkukumpisal, nasusupog akong mag-atubang sa Diyos dahil kadakol akong mga kasalan. I am the worst of sinners. It's as if this man is telling us that he is beyond redemption, that he cannot fix himself, and that there's nothing God can do to fix him. I am beyond repair. Dahil na ako mapangadji, dahil na ako masimba, because I am beyond repair. I am hopeless. But we know that Jesus does not demand
quick fixes. Magayon dahil si Jesus, daipo naghahalat na bago kita magrani sa iya, dapat perfect ka ngo na. Sige na ngo na, uli na una, pag perfect ka na, saka kabumalik sa kuya digdi. Jesus is not like that. In fact, Jesus is ready to meet us where we are. Kagurangnan, iyo po ini ang totoong ako. Iyo po ini ang mga kasalan na igwa ako. Tabangi ako kagurangnan sa kamugtakan kong ini. Uya po ang sa kuyang mga pagdududa, mga pagkatakot, uya po ang mga lugad ko. Buot ko pong magtago sa irarom kan sa imong pagpakpak, magpasakop sa imo. Kaparehas po ini kan mga aki na pag natatakot na, minadalagan sa mga magurang ninda nagtatago digdi sa irarom kan braso kan magurang. Kinukugos ang magurang, nagpapaataman, nagpapaili, tanganing protihiran. Dear friends, this is the invitation for us this day na magrani sa kagurangnan, magtago sa iya. In the first reading, we heard, what can separate us from God? Anong makakasuhay sa tuya sa Diyos? Not pain, not suffering, not death. There is nothing that can separate us from the love of God. Alagad kita ang nagpipili na magrayo kung minsan dahil sa kasalan. But God's love for us never changes. He is ready to embrace us. Let us allow God to be our refuge and strength. On the cross, His arms are wide open like wings, ready to embrace us. Andam na lukuban kita, siring sa mga siwo na nilulukuban kan inahin manok. Butasan tapuan sa tuyang mga nakakaulang sa pagrani ki Jesus. Ining mga paghuna na dai kita kayang patawadon kan Dios, ining mga pagdududa sa karahayan niya. Tugutan tapuan mahal na Dios, nasakupon kita, magpasakop sa iya, magsuko sa atubang niya. Dahil buot niya kitang tiripunon sa irarom kan sa iyang pakpak, asin atamanon. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sakuyang atang, asin sa indong mga atang, akuon man lugod kan kagurangnan. Akoon man lugod ken kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan kan sa imong apostol San Judas Tadeo. Ako an sa mong mga dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, pastor na daing kasagkoran, daing mo binabayaan ang mga karnero mo, at ngani sa mga palada na apostol, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala, na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan Angeles sa Sing Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan. Banal, banal ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ika ng gad-an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kud na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leon, an sa mong Obispo si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo, gabos na santos na kaitupa na kapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magdulog kita sa Diyos Ama, asin magpasakop sa irarom kan sa iyang pakpak.
Ama niya mo, Yamo nayaon sa langit, panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga insiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, huli agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kaming mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Uya si Yesu Kristo, na buot magtipon sa to, at amanon kita sa irarom niya. Siya ang kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
kasapuyang ikapalang kagurangan ay makakahimlong. Ikapalang kagurangan ay makakapanuan pamugang pamana na hinihigaw. Isa tuyang lupang puso. Isa tuyang lupang puso. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami. Lugod ining sakramento na samong inako ngunyan, darahon kami sa imong eerokan, kun sain ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi sa mga announcement. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Huwebes, nag-abot po sa 16,172 pesos and 80 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 1,499 pesos and 30 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,309 pesos and 40 centavos. Ipinapaisip po na poon sa Nobyembre 2 sa Kudjes, magkakaigwa po kinubina masis sa sa mga namumutan niyato na mga kalag o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niyatong girumdumon sa libro o sobre na yaon sa may parish office. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous, duwang 1,000. Anonymous, tulong 500, as in 4,000. Donation through GCash, 5,500. From Mary Grace Ann Parada, 500. Bia Bianca Cerelio, 400. And Domingo Boral and family, 400. Diyos mabalos po. Sa ngaran po kan satuyang pastor asin rektor na si Father Neil Aranas, ang samuya pong pasalamat sa Indo sa indong suporta kan nakaagitang nobenaryo asin parish fiesta. Thank you po for your presence. Thank you to our sponsors during the masses. Salamat po sa pagsabay, tanganing makapagpreparar kita para sa satuyang piyesta ngunyan na taon. Lugod na pano kita nin panibagong paglaom, mantang tinataanaw si San Judas Tadeo, apostol nin paglaom. Salamat man po sa mga naglingkod sa altar, sa misang ini. Salamat sa satuyang online community for joining us on the live stream. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan satuyang mahal na patron, San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo.
Amen. Tapos na an misa, lakaw, daraan kusog, hali ki Kristo. Salamat sa Diyos. O San Judas today, pinsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuan, sinuman na hipnoan, dumawan sa mong kamugtakan, mulungan sa mong kailangan. O San Judas Tadeo, kami kahirapiman. O San Judas Tadeo, kami kahirapiman. Sa bagyo kami nagop, lalong nagrarong ang langit. Kabuhay habaan sa dagang tanumpait, dakol na simon